Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg, yog lub sij hawm no ces kuv los coj peb mus saib kuv lub vaj lub tsev thiab yog thiab txom nyem zoo li cas na lub sij hawm no na. Ces lub sij hawm no peb los mus saib yom, peb los mus saib, saib zoo li cas na. Lub sij hawm no ces kuv lub vaj lub tsev ces zoo li no xwb. Li no qhov chaw no yog qhov chaw rau tais diav yom, los sis qhov chaw ntxuav tais diav xwb na. Lub qhov cub uas mov noj zoo li no na, nws puas tas lawm thiab na yom. Txom nyem kawg nkaus li, tsis muaj nyiaj coj mus xaiv thiab ces nws puas tas zoo li no lawm na. Peb qhov chaw noj mov zoo li no. Ces ntawm no na yom, ntawm no ces nws yog ntawm lub tsev uas yus los pw na yom. Ces peb tej txaj tej chaw ces nws zoo li no, khaub hlab nyob zoo li no xwb na, zoo li no xwb. Li no xwb yom. Zoo li no xwb na. Ces lub sij hawm no ces coj peb los saib txog hauv kuv lub vaj lub tsev uas hais txog kev txom nyem no yom, ces kev txom nyem no ces tsis muaj mov coj los noj no yom, coj los yug tsev neeg na. Ces lub sij hawm no ces cov no ces yog cov kws tshuav tseb lawm xwb os. Tshuav peb seem no ces raws li qhov kws nej pom ntawm no ces yog cov kws tseb lawm xwb. Cov no yog cov kws yuav coj mus tseb tam sim no na yom, ces yog tias yus muab noj lawm thiab ces yus tsis tau coj mus tseb na. Ces kuv qhov chaw rau nplej ces yog qhov no na. Ces coj peb tsoom phooj ywg los saib zoo li no. Lub sij hawm no ces kuv los thaij kuv tsev neeg rau peb saib na yom. Ces kuv los thaij kuv tsev neeg rau peb saib tias peb txom nyem npaum li cas na yom, peb nyob rau ntawm no peb txom nyem npaum li cas. Ces lub sij hawm no ces cov no yog kuv tsev neeg na yom, ces kuv txiv ces mus rau pem teb na. Kuv txiv mus rau pem teb lawm ho cov no kuv peb tug me nyuam, ho tus no ces yog kuv niam ntag na. Tus yog kuv niam, tus yog kuv tus niam na yom. Ces lub sij hawm ces kuv niam los hais ob peb lo lus rau peb yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb nyob teb chaws Nyab Laj no es peb ua nplej los nplej tsis siav, es peb tsis los mov noj, es peb tsis muaj mov noj, peb txom nyem kawg nkaus li, thiab peb tsis muaj ris tsis muaj tsho hnav, es peb txom nyem kawg nkaus li os. Thiab peb tej vaj tej tsev los tsis yog peb ua tiam sis yog teb chaws tuaj pab rau peb ua xwb. Es thov rau mej, mej cov ib tsoom phooj ywg thov rau mej hlub peb. Thov mej hlub peb hab, peb nyob teb chaws Nyab Laj no peb txom nyem kawg nkaus li, mov los peb tsis muaj noj, tsho peb tsis muaj hnav, es thov mej hlub rau peb hab. Peb tsis muaj yam twg li os, es peb tsev neeg no los peb muaj me nyuam coob kawg li hab, peb tshaib plab kawg li, peb tsis muaj mov noj, thov mej hlub rau peb hab ib tsoom phooj ywg. Kuv muaj lus li no ntsib rau peb xwb os. Nyob zoo os, lub sij hawm no ces kuv tus niam los nrog peb tham los sis los hais ob peb lo lus rau peb na yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus, kuv yuav los hais txog ntawm kuv tus kheej thiab peb lub neej rau peb. Peb tsev neeg ces yog ib tsev neeg kws txom nyem hab, peb kuj yeej khwv mus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus tiam sis tau ob lub xyoo no ces nplej los nws kuj tsis siav, peb kuj ua tau tiam sis thaum peb tseb ces peb tseb tag ib seem noob tiam sis thaum peb mus sau ces nws tsuas yog tau ob seem rov qab los tsev xwb. Es peb kuj txom nyem kawg nkaus, peb kuj sau tau me ntsis tiam sis nws tsuas yog sau tau tsawg tsawg ob seev peb seev xwb ces tsis txaus peb noj es lub caij no mus ces twb yog lub caij txom nyem lawm, kuv tsev neeg los tsis muaj noj, tsis muaj mov noj, ho ib yam li xyoo no ces tsis muaj nplej tsis siav ces yuav tsis tau khaub ncaws rau kuv tej niam tub me nyuam hnav, kuv tsev neeg kuj txom nyem hab es xav thov kev pab los rau ntawm nej ib tsoom phooj ywg txhua tus es yog nej leej twg pom no los hlub txog no los ho hlub kuv tsev neeg hab. Es kuv muaj lus li no ntsib peb txhua tus xwb es thov ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, lub sij no ces kuv los qhia ntawm kuv tus kheej hab ntawm kuv tsev neeg rau peb paub yom. Ntawm kuv tus kheej no ces kuv lub npe hluas no ces hu ua Qhua Thoj no, tiam sis kuv lub npe laus no ces nws hu ua Tswv Vam Thoj yom. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij ntawm kuv tsev neeg nws muaj xya leej yom, nws muaj xya leej. Ces kuv los hais rau peb ib tsoom phooj ywg thiab los qhia rau peb tias ntawm kuv lub neej nws txom nyem zoo li cas yom. Ntawm kuv tsev neeg ces nws txom nyem kawg nkaus li vim rau qhov tias peb ua liaj ua teb no ces ntawm no ces nws tsis zoo ib yam tias yog cog, tiam sis nws yog tseb lawm xwb no ces xyoo tag los no ces nws nplej nws tsis zoo li ces nws tuaj tau thiab tiam sis mas nws zoo yub na, zoo yub tiam sis nws tsis txhawv zoo. Nws txhawv tuaj los nws cov ntawd nws tsis puv na yom, nws tsis puv ces nws ua muaj npluag los sis nws ua cuag nkaus ib yam cov paj nqeeb no yom, paj nqeeb xwb no ces ntawm kuv tsev neeg ces hais txog kev mov noj no ces nws tu ncua. Ntawm kuv tus kheej ces kuv xav los thov kev pab ntawm peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej nyob rau qhov twg los sis nej tau pom lawm no ces thov nej hlub thiab thov nej pab thiab thov nej hlub txog kuv tsev neeg thiab yom. Ces lub sij no ces ntawm kuv tsev neeg ces nws tau txom nyem kawg nkaus li, ris tsho hnav los kuj yeej tsis muaj, ho hais txog kev mov noj los nws neeg tu ncua thiab. Kuv nyob rau Nyab Laj teb yom, kuv nyob rau xeev Diam Npias, tsis deb ntawd, mus ntawm no rau nrad ces mus yog 1 xuab moos los sis 1 xuab moos tawm ntawd ces li mus txog yom, yog caij lus cav na. Ces lub sij no ces kuv los nrog peb tham li ntawd rau kom peb paub li ntawd yom. Ces lub sij no ces kuv los coj peb mus saib nyob rau nram kuv tej qab vaj tsib taug no yom. Ces lub sij no ces txoj kev yog nyob rau nram hauv, txoj kev loj no ces nws nyob rau nram hauv xwb os yom. Ces lub sij kuv coj peb mus saib hauv kuv lub vaj no na. Ces hauv no ces av qhuav kawg nkaus li os, av qhuav kawg nkaus ces ua tsi los ua tsis tau li na. Ua tsi los ua tsis tau li, ua tsis tau zoo li na. Ces lub sij no ces nws zoo li no yom. Ces peb cov qos no mas nws twb yog zoo tshaj plaws na, tiam sis hauv no no ces nws tsis zoo yom. Ces cov peb ob tsob tsawb no ne, ob tsob tsawb no ces nws zoo li no xwb. Av qhuav kawg nkaus li na, ces ua tsis tau dab tsi na. Cog tsawb los tsawb twb tsis zoo thiab na. Txoj hauv no nws yog kev loj na yom. Ces kuv qhov av ces npaum li no xwb na, npaum li no los xwb. Npaum li no los nws zoo li no ne. Cov no ces nws yog txiv duaj, txiv duaj. Ces kuv los coj peb mus saib kuv cov qoov, uas kuv cov qoov uas kuv twb cog tau yog plaub lub xyoo lawm na, plaub lub xyoo lawm tiam sis ntawm no no ces xyov zoo li cas ua dab tsi los yeej tsis tau li na, ua dab tsi los yeej tsis tau li no yom. Ces kuv cov qoov no na ces nws tsis txi li os, kuv coj los cog tau plaub lub xyoo. Kuv mus yuav los sis mus nqa phuam tim Fas Lees los na yom. Ces kuv cog tau plaub lub xyoo lawm tsis txi zoo kawg nkaus li no ces lawv kom peb mus nqa na yom, ces peb thiaj li mus nqa na. Peb mus nqa tiam sis nws tsis tuaj li na, nws tuaj tiam sis nws tsis txiv los sis tsis tawg paj na yom. Ces cov cag ces nws zoo li no na. Nws zoo li no, lawv tias tawg paj no ces nws zoo li no na yom. Ntawm no na, nws tawg paj ces tawg qhov no tiam sis nws tsis tawg paj li na, nws zoo li no xwb tiam sis nws tsis tawg paj tsis txi txiv li na. Lawv tias peb lub xyoo xwb mas nws txi txiv zoo kawg nkaus tiam sis ntawm no no ces nws tsis txi txiv li na yom. Nws tsis txi txiv, nws tsis, ib yam li hais uas nws tsis txi txiv no ces nws lam zoo li no ib yam li hais uas zoo kav thiab zoo nplooj kawg nkaus na. Tiam sis mas nws tsis txi, nws tsis txi cov txiv li na, ces tsis tau muag li na, tsis tau muag nyiaj li na. Ces nws zoo li no xwb na yom. Ces yog tias nws tsis txi li zoo li no lawm no ces yus kuj tsis xav tseg kom nws nyob rau hauv no ntev thiab na yom. Ces ntawm peb teb chaws no ces xyov ua dab tsi los kuj tsis tau li na cov ib tsoom phooj ywg na. Nej pab hlub txog ntawm kuv tsev neeg thiab na yom. Ces lub sij hawm no kuv, ntawm kuv tsev neeg los sis ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no ces ua dab tsi los tsis tau li ib tsoom phooj ywg na. Ces thov nej pab hlub peb thiab os. Peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no peb txom nyem kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Ces ua dab tsi los twb tsis zoo, ua dab tsi los twb tsis tau li na. Ces zoo siab os cov phooj ywg, ces lub sij hawm no kuv los ntsib peb li no na yom, ces kuv coj peb saib li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.